nditurigirina narari korekanite narari agochokorekana gosinarari agokorekana lituko lero na ireri bagaria bano Facebook tonyora Ndizi TV News baga sense ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News soko nyachingaki na bago to tweet at Ndizi TV News baga karengari kyao na ngakienda tukuchengera litukeri aino gwatenge ntukuchengera litukeri na bago toma gwitira se namba iraso skin yao iko kaba mwana into yenda gutoma uchumbe yao kurwase gocha se studio gwitira se mitandao gwitira se namba iraso skin ya skin ni warabo igabo kandi bana bekira se studio tigamba eribaga bara manyekani gocha sole elinde tumanye kumanya kuchibosio ora mahembare bara se studio tija kira soko bokwane bokobe muino kabisa tumaye gochagati ora totebiningo rabo mwachumuri ramanya ani ngotornera se studio karibu sana se studio yetu bya mano muraria soko ngali baga na soko ngali gania se studio ya Ndizi TV twende no mugoka sengenchiyo cha na nje koboyo mubweli tukeli kukwanira igoro ya ensi yetu ya Kenya na muno kigima litukeli ya madaraka asindita nje Francis Nyakundi oyiwe yagi enkagere tutwa masaba magombo na omenyete busongo kunoyo mo kwamanya biasara babusonge town ego biamana soko ngalingani kuchase mbuyo sana France yo yagi aso ikasti studio yetu ndio to so sense mo ane yagatiga torara nande ngotonera studio mbiamono moraria asoko ngali wageri nandi na okrevia monaso wo just Ndizi TV rero erinde turakwana sini about litukoria ya madaraka de asama ritengero kwa engineer Mwamba Juma ngero baracho yonkore biasara bya nasikizi town mbuya sana mwajumuri ono kwa igune mbara bitori na barabu ni gotori na Francio yagi ni gotori na Juma igo bono tumari bolia on tikatura cha keregoro ya madaraka de yakanya tumari bolia gocha studio tura cha kere France madaraka de yekaro oko iguna madaraka de yigo chengero ngike gocha se birengere byo ama tukamagega ekara ya lekoba litukeli gali ya madaraka de aba ya lekworokia etafauti enene na kigimade igatia matukaya na ya etire ekiagera litukolia madaraka kwa lekonyora kiro muntu nago kerete litukelio ekiagera boanto mbabwate bokongo ne kuno babwate bono bokogera mbakulira bune eliengencho na serikali akenja charity abantu baye litukeli nabo ya liwika yakwana kero kende nganende gokonya abantu unabone nsemo ya ibintu kumenta maguli kuna bimente teiga engakie na kwa konya abantu baganyite sana nga mu raishito at least rero kuna twalirire igana chakwane nga egente ke mwarire mono kiabeire na kigima okay ya maguli na matukali ya magega control njare ngo ase bintu byare commenta anyhow li obuna bono bi commenta li uko kuboka maminga yetegeti kiamentire wako kiamentire bona ase gocha kurwa serikali ya Kenyatta serikali ya Moi serikali ya Kibaki ake serikali ya Kibaki nja kolete egashingia asoko ukurwanira abakenya jarete tubugimo bukamachiko bake ekalete bese kamachikorekana sabantu ekalete mirime kamachikorekana na koimo kyake ebintu byekonye byararire bune factory kyararire yamo yarenge Rivertex batemete bakayibokia ekinde cyabo kikomi batemete koyibokia nekinde awao igo asibono iga comparing na matukamagega bono iga ntubwati bakenya babwati mogoko bakenya babwati mogoko ingi twabachingira mogoko ngi baguchingira ikiagera ba migirwe ba migekire kerenjera omulimi tabwati kende ngo ikatora France tena chuma nera toteina chuma euro jogo chengira kwa madaraka de yasiri turere nkubwata mogoko jasa bakenya osekero litukulia madaraka ligukwana ayengi kiko cha sibirengere byo ama ene litukulia madaraka ligukwana engaki abona iga ogo koranga gochengera ngo yogora aboronya no gosini egeko rasi history ya Kenya enere engaki abana inje basumbukire mono enere engaki egentoranga inflation ose okomenda kwirigori ria magori kwachire goro mono enere engaki amafuta chingini elite ya mako urusingi 400 enere engaki umwana inji asumbukire mono jibes tinyegitari nchiyo school fees teyo igo asibona iga ingaki yabona iga rero litukoria rero mukenya tobwati genda goserekea otherwise
igenda gwate nebirero noganya kuimurunga ninga indika turachora oburayi obuya burachenje economy so that abananchi bakolondeki abananchi bakonyeke igo ntubwati kende turachengera asirit kolia lero tatiga turatebe nga abakenya babwata obokongu ande muna tuchikondo obochori eyiyo chiko bidi barigire liboronge egekora economy embe ekwambata namo no morayi ochorwa singa kiyo bono ni madaraka de yaso umuntu bwe kenyamero ni iguru kwa authority yego se madaraka ingota ke kunyutwara aba Kenya yachite iye yachite tuchandike ingota ke go chenji birengere no amangana ekara to kwa madaraka de yego se go chengeru twanyora na no morembororo chuma tuchake tumakwenda se France authority ekare ukonegoro ya mangana authority igego cha aso mwananchi okawaida nero mwanto gutwara chinguru atware chinguru chia ogokoregasi atware chinguru chokoros chibesa atware chinguru chokochora barayi igo madaraka yachirite omwananchi okawaida eyibona igasi rino tukwana ritkoria rero mwananchi otabwati inguru chinde chonzi abantu bwati chinguru mpali abake bakogambera abakenya na bwati chinguru na monokote ba masamangana yo igokonyoranga egenda barayi bagukwana ekobetiriri ng'abakenya bagekoreragasi tarikiria abakenya bagukwana abarayi bagekoreragasi France enga kyora kwandero jen abakenya kiarekero madaraka yachita sumuntu bakenya etukuru authority abakenya amba bwa authority yabo yokwegendere mbabwati authority yabo yokwegendereria esengenjo igo bagochora abarayi aba bachinguru cyokubakorera okugani kwabo lakini bona abarayi abakuba ikirari igoro baomeranire be bakigima ngamba achore tuna bakenya baso agokora ebintu buna beigwete baso akoirense uneta bwendereti igo bakenya mbabwati inguru chinde mono baada bachorira abarayi aba barabu obegenete bune bagoteba nga oburayi ne chinguru gochira sabana inchi ikero baira abarie barayi twateba nga nabutoko achinguru batokonye bagwikagario baonjoka basoa gutunyanyasa otherwise abakenya abarayi baito go bagutufelia range ikiagera abakenya mbali radio nyene gasi ngokora bale egasi kufa na kupona bakenya mbali bantu bali boro uratebenga nabantu baraboro batari gokora gasi yabo ne chinguru abantu bakora gasi ne chinguru utatiga nabarayi bakubafelia yagera bacha kororekana nga bachandikete otherwise yonye serikali nebegete mironge iliye bwenete kobororo une yo murayi kebakia beka bwanguiga kanga abakenya mbabwati kangana bakogokanga na intuntulense yetu ya Kenya na intwego to eturaite tulendete ikiagera barabwense mbo yabo ngokora bale bono ande kroto kwenda kuliria mangana ya madaraka day tutebe na imechandirie bwatarantia abakenya go ense itu yanyorte madaraka day tukarugira userekea madaraka day ye merongo ya 59 tutebe merongo 5 na kianda nero tugoserekea litukuria rero lakini imechandirie bwatarantia abakenya obotaka amangana ya masomo tayo buya amangana ya marwire na rororo inkiye kogera tutara onchureri kurwa sensemeri gonande togosoma madaraka day umwakonde twendete gutwara imechandirie chuma mbia mono moraria emechande meneneri essence yetu ya Kenya ekreto kwa na mangana ya uchumi nelinga abarayi tochora enchira bakora ense the model of administration enchira bakora ense na eritaringia egekogera igokonyora ng'abarayi bari igorari no chibasi chikone chaga igorari chuka batumeka boka echinde bayire muna batagete babeka chi project chire chinene baombi chi project chire nsa chimento konyo mwananchi mutaka igo actually duise gochora a welfare state yani ense egochalia maslahi y'abananchi baye na y'abakenya barakonyeke lakini so long as tondo tutwara barayi bari goralia a model yabenga trickle down economy etino chigeko bwena. Actually, in the world, economy chagendereire because I remember by 1978, Kenya yarenge equivalent to Asian tigers. The export of Kenya was higher than the imports. Bono igogenda say export and import, there is nothing we are exporting, but we are importing everything.
igo tokorete ebinto korusiko byonse pi gendo ngeo tokurusi Kenya tokoni chisiko eye korekana ng'obu nobotaka because nyoni nkas tomanyete onye kiage nkeiyo tobwate ng'ombe tobwate bitumo tobwate kendo okoni matoka ayo okoni nyone emesi nabo okobarukara omotaka lakini ekero obwate kere egento amatoka ebitumo kiang'o chimwina agwo okonia nabo chikorete besa abana bakorentiki abana baende esukuru igo muna ense ya Kenya ntobwati gento nyone egesinini tokoni chinse chisiko igo yamaya konyarekana ng'a ekero tori koni kende chisiko otorabataka twanze go depend aseme kobo kuchinse chisiko nandi ya twasinyo kunyiaka na ekogera ntobwati gento tokoni tunyakane igo igetakire twanze economy endonge twanze model endonge chibes chigo ja saba na inchi bansa barosia twasangeria usuru yaenda se serikali chachikokonyense alafu na igendo gendo gya kabere tokongyaze production in manufacturing and farming tore maybe ndebinge to manufacture bindebinge torosi bindebinge to ngo chisiko na liense iterawe eragenda embe mono sana Juma France ya kwarabeire Juma na banyorobera si serikali jichonzi ninge ntabe si serikali jichonzi ikyanto tengene ya Kibaki njakirete goja lakini akwabera si serikali jichonzi kwabere ya Kenyatta kwabere ya Jomo Kenyatta kwabere ya Moi kwabere ya Mwai Kibaki kwabere nande ya Uhuru Kenyatta nimechande yoro jendete kubwata ni aba Kenya ninki endete kwendera kubucha emechande yege koletwo na barai baito andite yo turabika magoso tutiga barai baito ekiagera myaka ya magega aba Kenya go bali go kolega asi twabwate chikawa chaisaine twabwata mauga isaine pareto twabwate endagira yali kole mwabono buna kitale gokwale konyora chisto chiagerete serikali ya muye kagaja chisto chinyinge Kenya kwale konyora endagira stock chororo gento kiale kurukunga nenchara kiale kobororo lakini bone kerba ikabarai bao mbie binte byo baranga abantu kubakona kolema tigatogenda tuligichi bandu kurisiko tolete intwe jitu chigo chikwama ba ichoiri chibanda chisto chiria ose baletire ndagira baire chi abantu chimilas bagusia yagera bono ndokonyora asitokuira ndagira yitu ndagira already twatumira moyo amoya yele ligo sana twatumire inputs ya somugo ese korosi go produce ndagira so yagera bono tuacha kufeli otherwise onye ndiye serikali yetu na ya renge ditangani ego kwale konyora every sector na gotebia paritram cotton link coffee saiso sugar industry karoto konyoro uru ji factory tu abwate go seisa to ya moya ale guru kwa Moroni Miwani na Ramish Mombasa na chichiarenge chi factory che sukari lakini immediately after uruntu anyora te jabo chemereri tokanyora jabo Sony jabo Mumiasi echichao njoirwe koba amatombe ataligo kora kende chibase chaba Kenya chabegetuo egere chiba konya lakini wono go chiroro maybe asa okoba una nechi go down echichita bwena leti otherwise aba Kenya buna nakwanete kurwa Britanga nalinga mbali no mukyo monene ebintu byabo birendwe balenderwe bango yabo balenderwe amangana ya mariogo asikinye gitali alenderwe ebintu yani ebintu byabo bagokora birendwe n'abarayi abatokubeka kiagera buna bono nabeko bo bosokwe kerokonyora itangasira asamanga setinga n'abantu babekire balenda abarwaire bayibira mariogo abantu barwalite cancer igokororanga nombo ugororo nene ekeroko nyalinga ne irigo cyane ndikwanya amaenenga abantu bakorete ibintu ibi n'abakenya baitu obwanga akena igitego ikera abasungu batara Kenya ase bale go kolegasi nomuki ende balendete pakera talinge yinenke just 5 cents yo yali kulendu nero yagerete egakora ebintu byensiro cyabagaka bali barengonyo nabami abaita bagusi mbakorete ebintu buna chi factory cy'ikawa chi factory cy'amauga chi society ngwa kiroje ngwa kirora cyarenge life kigali cyari kwimuka gikwira amauga nakuru kinyinge mono kurusi kigali cyari kwimuka gikwira ka Nairobi kinyinge mono
lakini ebintu ebyensi singi obura yobobe bigasira bono mbiyo bono muntu oyo nsa atari konyora kende yakumukonya egere yana abana basomera ntuchikurire France na kebintu ebinge turabigororere ndi biche kya bigosira bigo Kenya ngo chiri gosira none tiga turaye ndandere na sechuma kego chuma umurai bwensi urukinyata lero nali yakoreshere ya iyo mwerio ekero tukuchiko sobo chore bonne bumwa ko yiga chitariki kyando mutinyo 5 Uhuru Kenyatta obeirire ndi nero chikokora sentunde ya inga kiayuranya inga kituranya kumuligireria buno murai bwensi uruchero temira se myake ya ikomi ose Kenya nande twendete inga kiura nyure umurai bwensi Uhuru Kenyatta mbiyamo no actually enjira njenda inyuro murai bwensi Kenyatta se ndabona uchisoka muno murai ndamanya muno murai oyanjite ndamanya muno murai otanjite abakenya ndamanya muno murai ogarire obukurumi Kenya bwabukire and the economy have failed totally. So actually, Nchema as one of the worst leaders Kenya has ever seen. The reason as why one go the project muna China this mega project railway line Chipari express airway railway kwende roads ekari chikorosi wa chibesa chikomento maraikomi ne chibesa chekari chikomento maraikomi as the chief executive tariho devia as chikogen igo yama gutukana ngabono mwananchi igagwa kana libangwa kana shiringi okana shiringi komi usase project etayo economy osalibi enchara yalira abantu siasa yaberembe gentonke there is no sector in Kenya ndatebe ngorwara I improve because nyene chipara ba tokoteba ngokorire chipara okorire kini kile inflated yani chibase chirose iri chirigoro mono obone chibase chiwanta korosi eyagera pakijachi wa affect economy bono iga actually then to buate yensi ya Kenya is heading 12 trillion tibese chi saine budget ya Kenya y'imyaka 3 igo aso korigiri kwane aba Kenya tindaronga na anda se myaka ko mundo joro morai to raire Uhuru Kenyatta but for the last 4 presidents I think is the worst. Kona ngane birangere bya ujuma na ne birangere bya ujuma rure bitari bya ngere bya Ndis TV kona ne birangere bya ujuma rure nere kara kore ti murai bwenze atera murai bwenze tara kora kende no yaga uchukurwa bisi ne birangere bya ujuma tari bito buna Ndis TV France Mark inga kyuko Uhuru Kenyatta erenga ki okomo gokera gosenga kyumoroje kara uchukosa kurwa bisi sense mo yamagendero ekerorera uchukora umuyigo yebu omweli omadaraka day kona ngane katibe kyana gosoka kurwa bisi uruntu amwanjete buna bakenya kegara tu amwete emirimo ubwate kina hehi bakenya mbajite kuligerelinga na ubwate kina egara bamutige ko machora lakini bakamwege na bakamwanjanga no musaye neke goriegeke emyaka nemeke na baranyare gokonya abakenya kulende egaika emyaka 5 mitangani uruna akorete emirimo mija sana ndokumanyanga igaro jingi myake ko na kora wono naso ekibindi gya kabere agachia keba bakenya pi akeba agasogo kole bintu atali nyoya na bad na advice asibaye okoranga mbajete como kolengere como advice ekiagera ebinta chagete ebintu chief project ya chagete chialenga tebeti abakenya ari wichi kubakorera iga igitabu teke bindi getangani ekigia kabira gachibeke nsemo agasoa gukora ibintu maminja n'abakenya bakagerete igonje gonda tebenga Uhuru otemire myaka yaye gakurwororo otemire utatiga atigense asedenie nene mono yera ile myaka menge ko yakana onye ntugu chikonyora umurayumuya urati ne bokongu kuakane deni yo Kenya na bila basikoba era sakong asingi tuje amadeni ya manne Kenya ya nyorije Igogo ikomora yato como kerto kana sabo jorra chiko konyinsi ya Kenya juma ntoma chikorona ubwa mategati yumura ibwense amo na anomo konyo ye Deputy William Ruto ngwa machiti kuburu kanake nande rongo sherekia tore Madaraka Day na ngo babaramo ubwa matoboro mbwerera magendero gotargo takore kana buya asensi ito ya Kenya nato baserekia Madaraka Day mbiamono no mogako France ya kwanrega ya actually emyaka eri 5 kwa ngora Uhuru barengamo na Ruto na kwa ngora at least ensenja kwa some direction lakini emyaka yende 5 muna Ruto aruroro
morayitu bansire bakore egasi amona opposition yaburire Kenya abantu bonsi babire serikali bono ekere rutagoteba to on the left tokoenda twesi mundu egomboringa kitu on the left tutari ngokore kene. So there are opposition in Kenya eyaerete for the last 5 years to asiri tuanze serikali ondete yo kurusio na magoso and mainly egasi ya opposition no kurusia serikali ya magoso usoko nyete biasa yako regende kerekeronge bono opposition ya kule is no opposition to wada muri serikali yoka igo bono iye kanyare kananga bintu mbiri ukore kana senjere yo mupango because twins piture asamo igo bono tutebene turasamo opposition teyo bono omugaka kora kwandira ngubwa mate gati ya Uhuru Kenyatta no mokonyo deputy William Ruto kire kuma chikote kanona mbobe ati ubu yase myaka 5 na ndire ngutoka bare bagosherekea Madaraka Day yasomo abantu abange nabo tusinyirenga inki kiagereta yensi akaba ekiagera o president itenyene yatemire gotebiunga mutakwigwana mutiga mangana ya mujijamu mukwane agatebanga nabatebi natebye abakenya nga ingikire ekerache kubatebye abakenya nga ingikire yabatanga tagutigera muntu mu ibigo si muntu musalie serikali ekitogo sinyunga inki asalitie inki kiebetu ekiagara korwelio bwamato ubosira patu pake president yenyene yatebirenga ase kiganje kene gya Kenya gusire kire chipirioni bere kiralitu ekere chipirioni bere chigosira kiralitu kuna ndine rais yete gukwana inga kya kolengere akorra ntutumuna tokomolengere liunere na indo totebiringo yo uchane ro mwibi oyo ucha numuya igo nabe ego sinya banta bangi gusesinyeta banta bangi nga inki omurayo yarengerete na kikiagerete agachaka kubeka chi project chinene je chipara mbiya kubeka chipara nturakana lakini rende bintu byensigo bikogenda no mutonyo rugo kino begete chinsagi enseme ya momwali goikogu gogo balance chinsagi chonsi gotira na no uru nere na balenge kolende chi sector chonsi sector ya yobolimi sector ya industry manufacturers sector ya health abakenya batu arafia igo yale kobe ingencengia esengenjo abakenya nkonyora balenge afya banyora muri yoga sinyegitali banyora ibintu batagitaso bwango ikigera buna bono Kenya nibwena te gutuke bwate factory yo boyo ndubwena ti wekera igabone myaka 50 ya itiri ngantu bwate factory yo boyo na ende tindo jinga mirobiri nero ebekire ya Kenya etagete kubeke factory ya moyo Kenya otherwise Uhuru na Obama Uhuru na Ruto ondete yo manyete kosa neredi kiagara ondete yo maite kabone ondete yo pigo ikabono go maite nga inki omujando nga yuruerete omujando ninki kialenge chuma abarai babere bakwana usaba Kenya babere tugo kwana igoro ya corruption igoro yobukurumia sinzi itu ya Kenya ngosereka turiti kwira Madaraka Day lakini yobukurumi bogendete kwene kiwasinzi ya Kenya nakibukurumi borahere aba ebiyombe bibyo gukora bukurumi usibiri bikora ne bukurumi bitarakore gasi yabuye usina barayi batarakore gasi yabuye kero bukurumi bwo kwanukira litko well igor ya mano bukurumi once kale actually once the independence ya stega bari nga barayi bita banene bakanyorekana bakuruma ibintu byaba na inchi kwanyoro umuntu abwatu bori mbonga ni Nyanza province kwa kumira ya City wanyara bantu watara properties igobo kurumi bwanze immediately as we started our independence na igobo kurumi bwanze in Kenya na gwikara bona iga ni kama umeota misisi yani bwabera samanyinga yaba Kenya so entera yoka obukurumi oborasire in Kenya na aba Kenya as a whole wants be kumanya the effect imechando obukurumi obokoreta elinde badseide bonse kobotiga lakini asebono iga muraite yura denger nari clean asa para igual tu bwate Kenya bonse bi kero yo mo bona kurumete ngente kamo kosekende mondira dengo yere no murabu bonse bi abara bakurumi because ka toko somanyo na magazeti mondo teyo to batskando bonse bi batskando jagendo jobo kurumi so it's supposed to be a self discipline and it kire evolution yanze abakenya banze gosomania nga the effect of urumbu aletira sense unabwa affect economy
so that toteme kobotiga but nano kobotiga bore gradual because toko botiga li mat once mboko nyarikana tukuli mat once because ya wantu akandu babona it is part of our life. France na ikora kwanda ngoro jo bukurumi obomboera sensitu ya Kenya no tobasherekea Madaraka mboere obukurumi mbuli bwangu koera asenge njo nintwe ntutogo chaka kwegyo obukurumi obo ekiera bunabonekero kyo gochora ukonyora umuntu akwire nirigonga njo yongo chora no yongete gentunkalia bono manya gusinyunga gakikera gote yango yogo chora no yongete gentunkalia oyo watiga na rolingo uza kokonya aje kokorengereria mugambi tu abwate uri kuru kuchocha nyona chocha nyona tarenge korengereria muntu wende ko muteinga ngefisi nchikoirira umwane school gagote byumuchingo ya serikali neroro okore gasi eyo ogo seli kabisa lakini ebintale ku parliament chukwana ebya kwanete binge chocha nyona moseti na bibigenderete bonoiga biri bari kumana na Moi bakumana na Kenyatta bakumana na Moi bororo na bibigenderete unajua se CDF ekicha kabere rural development fund rural development fund ekicha kabere CDF kibese ekicha kirensa amagoso nobulendi bwabulire abantu baitu ekeroko agukigwa ke kuromanya ko tebingo yongeire gento nere ngukigwakire kura omanya kwebanga ekero umwana yagoche kurwara agende nyagitari umanya batanga nyagitari kiragire bosa kigwati marioko nero kose tiegenteke nero monye nogerete amarioga atari ase nyagitari ya ekiagero yabege tumurayo yegamugurete akagenda amanyete nganje nagora kandi bono nkugacha kibesa igombombe kigocha gocha kandi ngende gutara kubagora igo bukurumi nabo bole gasi enkongu eki institution kirikiere kinguru cyokurwa ni bukurumi ego korra nganjira abekiruma ino buronge akuruma igo chiko na tu kogosa abantu otherwise onyendiria abantu babwatirwe ekiagera turunyumba gatwese togende kujisika mambye ndonyole ombwate gari ye milioni 20 nole oya bwate gari ye milioni 10 kwamanya kumutiga igongo inere gakoreta kanyora ya kurusi milioni chonsi akole gari ya milioni 20 igo bukurumi nabo bole emechande menene kurua sentu tweka bananchi kurua sentu abananchi engaki ya michuki yake mbate mete kubeka abananchi bakabachinguru asokoro umusigari agokora akoyuri yakimubwate abantu batemete kumunyokia abasigari sana na inde serikali yachega kana ngaibombube tikabagenda mbuye mona kartonte ukwana bara ba otano bare ime yumurubiro atambe tuendete ukwana mangana Madaraka de Beatles kiyondi ke sara otano ari dali esinyangau damakin barongo no ari Priska Nyanchama Penson Mose Lilian Kemi ba otambe tuendete ukwana ba otana tika Priska agotana nkwani abagani bara se studio kende mwanjire amaigayu nara nero otana proud to my dad France Yoyagi ya otana Ruth Korukisi ya otana ni gakubatitia senjira ya bene Edwin Nyamoita Edwin Nyamoita oteanere no ari me yumurubiri kabisa twendete gukwana mangana Madaraka Day oteana ntubu atibu na bakenya kende tura chengere omuyegoye kiagera obirengo by'ubutaka bya mentekanire n'amagori agukina kirarituko tigange serikali etokonye nande ndoje no twarosire goteana serikali saidia eyine Edwin nera oteana serikali erorosire gonya serikali saidia bona bakenya tiga bayimukerire migoro gagaro jese mesinyere de gonya ngwandana gonya gisoma sari ibiro tiga turasuka gotura kwana aberatatu nturoje na ayekwara ko ba umurai wense kuse ngiuka kere tumurai wense ritkurarera ra kwana SSPG yae ngikwaga neti akwana SSPG yae erikwano na saba kenyo moyo tojagiri chum again they can umurai wense ngokwana since ya ritani regarding you apologize before the Kenyans because of the corruption of the economy na mbaibere umurai wense garenga chikure chituchikwana chire mutwe era ngurusyo era tebe ngaba Kenya tigabachoro murai bararora abakore gasibia era irusyo pi kwanza apologize ne yakabera aba Kenya abate bachoro murai ora abakore gasi endonge asemyake gorumutu ikene kigende kenda mwani ara kwana egekogara kendongeyo ara tebe kiyakorire ekore bintu byonse pina bangane biye byakorekanire igoko nyora ngonyene para ya karwe ningi lakini kibesa chimendiri chikakurumwa
igeka tukurigeria from the other side of effect na bokonyora nga mosa ngondeki naro igasinje tigasabo kwabira na kabire atigaba Kenya bachoro murayi baganiti nyobaragani France ya ingi uragani murayi bwenza kwa nase roboti rwa rwit kurera se utubaya ko rwit kurera murayi ari korora na bale ko okeli abantu amaguri na kigima maguta yegara maguta mentire bube egento kego chagiasinya gikoro kingo bokurumyo bakara twaira banena amamuraka obawe basalia amaguta ga karule bwarabu acha gusibigu Mombasa bono amaguta akururo kicha achi gusibigu boraya amanya kuirana igona bere gento kuchikuligiririo ranga inkibono gikara ekiagera amaguta ekara atari nge Kenya atara Kenya gari kurubwarabu acha gusibigu Mombasa refinery asibiwa atumika bono ekara twanyarira amaguta Kenya go twagogetenga bona maguta tokire at least into relief yake ase obokongoli bwa rekoba ekiagera amaguta nara chanzo chebintu komenta lakini wono manya konyoranga amaguta buna bona yaruete makero chaki asa chiete ntu anagote bunga na irandite gusetairana igo bona nabokoranga inari kugani murayo ito uru muiga Kenyatta arorera abakenya mabira ekiagero bakongeirio obugima obokongumono na kigima buna bona chete kubeke gendo ekuru ku CPC ababuli go bakorera bosio na magega ekiagera muntu agote bwebinda kugure ebinge mono igonje nari kubuli mo gose nari ko kagirite ngumwara yari ko gokunwane moika akeli abakenya maguta egere gusentonyo lirivuti yake yebintu kigara bono twabanta bange basinyirwa abanta maena abantu mbere bakurara pincha na pibarara igona abana ba uraire kende gitayo kuba egento kende umugambi ale gukora igare ko gotiga gare gukira buna muyo mitateba gari gukira tatebye kigara se gotebya abantu nga noyo mokwa igo automatically oboruro boltu bwate na bugu chikogenderera ikigara rete twarorire nero manyene nateba nga ya mokongeire serikali singinju tabwati muntu okomukonya muntu teyo kumukonya birengere ligoro yukura ense mbaka akamba kubeke plemu naenda se mokonyo nero tali kumubwatisi nero manyene umubege tensemu akamutebinga ikana gutanga igo murayi ari gokorubya igale gutigata kwana kendi gyose ta support yo ndebwese atigera abakenya kigera automatically yo yagoteba ige amalja bintu biryango kora bibe na bibigo chikogenda France bano kurabwatera abo erinde tumago chikogenda toteba nina turabura nina madaraka de inero yo mweli obura ibo chiko chenja ingo toko chiko ingo chiko chora muraiki otakeri go chiko choro ntake turenda somutumoko akaigo tokwirina tumakurina ki ingo otakeri go chiko choro rende agendreli eregasi gose agendreli go chenje nse ya Kenya turenda somutumoko mwanju muri nonse soberete ni go twende tukwande gulo ya madaraka de nyorina lero madaraka de ingo chengerwere na ya soberete twende to man turina ba Kenya gogo turi tukurera usubu takobo useme chande endrete ni endete kutusukuma mono elinde mpaka tueba gochengera litukiri wenda gutoma liboli yao gose comment yao wetera sinamba irase skin yao teture kasense mbende studio tokwirina tumatoko enda gochibosio igo toska Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima bosio bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorolibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa
risangwa riririomire na ritarikororekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na kororekana nomong'uso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi Migori highway gosoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isetu eyemo Palamax Executive Spa and Baba omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ayene bundi yokoro systema gose nkuwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko n'ibintu by'estima ke wholesale na buiga sengira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka estima buna chi circuit breaker lamp holder consumer units showers chi extensions earth rod chi cable chi socket na top plugs onye gotagete chitaya ceiling lamps fluorescent tubes na fittings floodlights wall brackets panel light downlighters street light na boigo ebingere byagisieri mbabweta boigo chigulu chia konta na tanchit na okonyora chi conduit pipes circular boxes switch boxes cable ties na insulation tapes batarire asamagacho anyatero plaza animivingia National Bank ground floor hospital road imeyumu chukisi akesimi ase namba enoti isano na ibere yemo isano na isato isano na ibere yemo kianda isano na isato gose enoti isano na ibere yemo isano kianda isato kianda isano na isato gose enoti isano na ibere yemo kianda noti isano na isato enoti Roka Electricals ebintu byonsi byokoro systema inseyekera mekemo Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Bemono manjumuri ya karona ta kubwati murobere yo anene karatu na ta kumurekera lituko lya Madaraka Day yekeraba Kenya bagochengera lituko linyure na amutinyu gatano no metarike ya mabutambe sinse ya Kenya nigo bagochengera usinigo tugochengera lituko limarekera na Madaraka Day asumura ibwensuru Kenyatta gochikora umuyego yo asense media urgadanis aseritukorera umuyego jo jago chakira chinze inye chabono mambia kondene to studio ni to chakira umuyego yo mapema mambia to chakira karabo ne baito baikase studio to kwandali nganelio to kumurekera na Kenya nkibago chinge Madaraka Day ubugima bwakongire mbabwa to mweso bugo chingera litukere tole n'abagani bana studio to na France yagi oyoro munyabya Solomon Nase County osase town yito ya Kizi bayigontori na chumba mwamba oyore engineer wego ndo munyabiasara karato kwandra mangana Madaraka Day lituko lya lero ndoje mbale banda tutuma chichumbe cyabo gaiga bolini mura agoterambia bia moenderete mara agoterambia moenderete sumuro biri bris kanya
chiama niraoteana mbuya mwendereta sumurubiri tubategereta sinchira ya bende kianda gikomi bia mwendete gukwana James Nyakundi aoteana otoreime yomurubiri kurunyaronge ensemo ya nyamaji mbia mono James Nyakundi asokwenda gutubwatie ase umurubiri uyu narogurukuna Sara Ondieki niraoteani gaturire kurujinsemo chia mutagara aoteana walime yomurubiri wensa kia bono mambi bogusero ondabu aoteanere no walime yomurubiri ngendete kubwati buya no nyentu bwati kende tukwegokeria buna bakenya no nyeto guchingira lituko ria Madaraka Day mbia mono machumuri ganda gutoma uchumbe ya witera sinamba ira siskini ya ura France ediko nya tutaranda somutumo kontu abura nina mura ikyo takiri guchiko chorwa karbono toko genda sobo chori kera ni moti nyange bere tigarete gucha sobo chori bonne metinya bere tigarete gucha sobo chori bonne bore bosio Madaraka Day ngochengerera lakini mura ikyo yo takiri guchorwa erinda chiko genda rinsi ya Kenya guchibosio bia mono muraria asengenjo n'abakenya bagochora igotware kuboria abakenya mbarigereria umuntu kieni gosemba murigereria chibese lakini barigereria umuntu ratokonye kochenjia obogima bw'abakenya bonsi ekiagera bunabono asebike ebintu ebisinini tumundago akorire nabo bigwenerete kube koinyurunga nakorete gento getegeke nakorete gento getegeke ekikiragere ngase koe uchinguru nabako agokegendereria igo nare kuboria abakenya barigereria imyake igoro yakerenga kiwika yo guchikochora mbaba sikungusika bachore omuntu kurengana na bamurorire amakoraye ekiagera tigambe specific unabono Ruto bira se serikali ya matukamangi Ruto kolire bintu bike Ruto ekera lenge balenge amone president ebintu byakorekanete na byebyo na komenta kigima ekero mu president yagotebanga mu faisi yo tamiro mutigire bweka na ende nero musereti ina bigotwara kinga Ruto na lekebebo kokonye nse kurwase mechandi bwa koregara na France ya wadana Ruto na bara konyense ko gendeli ujumi kiranga ne brengere byao bono tigatuja se chuma enga kiroji mura kyugo chikochorwa elinde none ko dojo serekia Madaraka yo mwakonde tonyorena tuimukiraki bia mono omorai wento chorwona iga wanto twara three qualities ga wanto twara bintu tutumna ko gwati egende getangani amanyenga ki production yo korwa so that ekarago chikuiro borai intensify production. Number 2, commerce and business. Amanyenga ki biashara bigo kolwa. Number 3, manufacturing. Insende yonsi ekogendera. We get to the 3 components: production, business, and manufacturing. Those are the key elements of improving the economy. Na ekaro chikorigere ya sabara ya bade babere. Ekaro korigelinga murai ko ngane raira nga kya understand mangana production ko ser bi ko manyene mbindu kya bwata ko produce njitima rinda ko produce. Number 2, ko enda mangana business. The business, does it have a wide business empire ko manage? I don't know. Number 3, amangana production. Does he have factories and other things for production? I don't know of any. So naboko nyoranga at least on the wins nyona emwa kerebo bantu bako chabanyorenga biyomenyete ogwate ngombe ogwate nyombe ngiya family ya mbiere na bakaro muntu na igo burai na barara ibyo munara araite boy. So abasongo bate na child begins at home. Yani nga kuikora kikori nyomba na ngigo chokora abantu amakora bamahoko kandi igasi nje mune birengeri bya nose munandoche omorai ko ngone Ruto na bwate qualities chisaine ara improve economy. I want what then I am bottom up, lakini bona umurai bwenzuru Kenyatta oyukora umuyiga Madaraka Day kurerera na choka bena kateba na monta gutigira arae ensi na orokitene ni buna umurai bwiki amagyo demrera murudinga agateane rura ire ensebosio kolengana ne birengere byayere atetena Ruto na teta gutigira serikali monto bugate bokurumi na kwanete umurai bwense na kwanete rebye komonyene lakini inubon mwatena bottom up muroje na igense nebwataine kwenda sobo choli bole bosio
ense de bwataini egeko gara ense tari ko bwatana ne ringo morai bwense kango tabwen to side with any party awande ko ba neutral onde bwense ko chikwere serikali ngoyo lakini nere ko ngana no mo Kenya na ni birengere bya kurwa rwete birengere no mo Kenya ne bona singe njone na bwate birengere byaye muno mo Kenya igo na bwate selfish interest eko gara maybe abo support yorera because ase myake menge raira tani kumwanga kura nyandimo raira tani kumwatsi nyandimo ego na bwate birengere bya bire personal muna bwate right yo gochoro mondo yategete na bwate maybe personal interest eko ara gochoro raira maybe igara chiko manipulate raisi emechane to bwate korendo na ndegendere gochia matuka mutu ego na kido tenga aba Kenya abange bari giri siasa munere ekere omurai bwensa saliriense ago support candidate yende ego to gwake ko to nge protest vote yani erema mincha yo murai bwense otorahire bobe igo como oku propose kwa engana iro dingatagete na bara irenga maybe ni chikura ko moroseri lakini amu affect more because abantu bari abasumbukire myake amatuka ya mange na bagwa kagene that France ngoboli ba ngote bakanene na Raila rabeire nende urakorere amaya urarwanire democracy ense ya Kenya ibitabu mbirigete na obeiro kurwanira democracy orojo go support kwa eno muraibu ense batakete democracy gendere ose no kwena maminja ya Kenya asense maya naso korora na birege ntukyo kumye kiagera ekere murai wense ole a symbol of unity ako imoka gwatense gati na kegima umanya koimoka ole tomo bishop o catholic nere akubeka abo murai ase kanisa ya SDA egendo nekinege kongomono ekiagera onyo utagete Ruto abantu mbali balenga ase chupiri bali alego chora kuruororo eliegere ebyama byitu bigenderere lakini bonekera guita chupiri pi ogekora umanya gochakanga na ende ODM ago support gosine kiama kire opposite kiagera binte byitu alikagenga democracy ekuna gukina gocha gwikera ase byama biko bamo buna bono bakora teiga iriba begetenga asmio nini biko ba assimilation ngoja gwikabya lenga ase bikobe kiameka mubuna jijinde nga Democrat na Republican na intungu twalenge kiama bunekyo lakini wanekera ko imuka orwa Jubilee ogenda go support ODM na benga bunoko okorusia okotabia bishop nga na tigire SDA yekanisa na jitigire karanyira okorengereria abantu mbago keneli nengane yunga yo tolete iro mu catholic uje kurao mu SDA ose mu SDA ajikura aba catholic mbago kenga yo tolete ire mu catholic mu SDA ajikutura egento kiri muraya kora nekebe gabwenerete arengererie akirepi agenda kangora igo amasikani abakenya bechorera umurayo bo batagete ekiagero nyutagete kochora umuntu gatagete nerabe kurwase bari France mbebano twanda takorasa entu arojena urukunyata litangani uyoro murayi bwensa atayata buna umuntu 2022 ni yachukobe surprise aba gusito bakagera na matiangirende orabeire ka kobase serikali tukabugana rena intu ngo cyarwa toyigitali lakini tukanya surprise yakire orwa intu naba gusi no tukujengira madaraka day ensemo yita serikali ne oro tujakira France pijamono ase serikali intu otrabe kwe ensemelia mwesimi wa matiangeta betenga ntuno kuna kuhuli gekabu tukubugelia abanyamusira egekabu ekiagera nonyene ekero bali kubaga akeiga ko wetia keiga nga inkibawo serikali kibawo kigutwara asiteyo mugusiaro le kanitalia nyore mbabo ngwa umintonyo le mbabo ngubale barororo asiteyo barole kanitenga na barumbale yangalia igo twale ko sababa gusiba jenga na barabuo batwale saiga yabo bachamo batwale kiama kiragere bachikutara gutara akaro kieri kyakalemire tokogenda kwa egugesangio onye tura tugwatieri ekero uchiko egugesangio aye okobe kugwatemire kieri emiaka liriba uchikukona na liuza kwa eguchieri na chikukolemera bwo tukelimo one kana ntu tutabwati saiga yitu tukurwanirira tokogenda ntubwati nguruchinde
turachigosoa nyumbali kwana nje nari kuboria bagusiba mitunga ande cia simule marengererie genteke mono motige kuna guchengera nganda ira ngando nduto nganugo na into tuligie saiga yeito togenda togosoime egere togende tuli na itunga korugusi ikiama getenkiroro Juma ayuro jina ntumu gusiense muyito yengo jenga tore madaraka deira kiniense muyito ne rororo ase serikali ntoro jina matangina rororo okoro ji ministry gocha lakini bagari tondiro ase serikali buye no ne serikali gocha mbia mono jaso kumkwane na ro chekere serikali mu mwakarira gochora kero kia matiangi wanda kwa ukaronso igo ye minute nga matiangi takon tai ase serikali gocha mutu igo munomo gusi tindara nsemende yonse go teba uronge go divine uronge nga egendo kyaba gusineke toze basimio na Kenya Kwanza tera divine ndara so mo gusi go divine ligunga egene keter kyao ne neke ni sababu ebisa kubinde kare byanda kumirana bibwate ekama kyabo yo bango ikaransa bate bunga 10% 20% 30% of the government mohewe. I remember enga kirinya charinge aboti borai ba wense kaba namba isato nabo kebaki amuranga ndo ikaransa mesa akamubagire getari kyomugusi ekora kurusi tu abwate birogo ikomi okomende ne ibinde Kenya ngima byange 40 people yawatu about 14 so ebirogo biribi kanya cha chinguru ikaransa mesa mona barai baka negotiate akanyole getari bono iga okonyora ngabagusia tora abanda asiruto abande bakabase aziraira otubutugante gatigati kiama ngeo kyagusito we amwe kiama kyagusikira bagusito go jamo twaberamo twamakwana kumwori ngenkyo gotoa kango tukubolira ira ngangira ira gotoa rutongi gotoa olio gotoa kendo kerekeronge karmona tukubwatsi esababu ikure yo mugusi naberige 900,000 ene kure nene as Kenya tora abantu bakatano bana gatano mo aso utwara chikura chinyinge ya number 6 iye meeting ekura yitesa ko aso murayegete nabera garabwe usakarundi usabu igo asebono igaba gusinge yo togochengera na serikali igo chamutu ntoro chiboro libonde bwesinga ngitogo chikwayo Mbimono nahara corona Brighton good program allow me to contribute as follows. Number 1, the economy is not favoring us now due to corruption. Out there economy angire mono corruption ni gave what in sobokurumi. Brighton, you brought feasters who are in one political divide. Out there ona ni gonare tabagani taganare tonde nanjona komanyama yena nare komanyanya siminare komanyama yena bonsi ni go bare political side ya mo lakini ne coincidence ya beire kone next to montorende bwasimio na era kwa nira mangana ya simio ekare kare siasa lakini ni tukulia madaraka day out there the president has not forced people to vote eriko ngane birengali out there moraibu ense tali ko betereri bantu ba ke chikura oinya siminero ri birengali bya nya simi aba ni kone ani ebacha nama itena oyonsi oyon Kenya Kwanza no usin Kenya Kwanza lakini birengali byabo bakoru as studio nalo then ga kinche na go keira na bagani abu Kenya tebu ati bobane ense yani era otabone ense teribu yalende muzomanda SMS yeke usi kyae gogerinde mai koje refresh mai ko somero mwanchumuri krato ko endete ko chibosio France ngakiro jense nere no marembe go sibono edore divided mono ekaroche kyo mbegeri kyae sai singanya teke go so kyo robot buna chikaunti njire echiago sereri buna nabo eburaburira chikwene kiwa nandi ngakyo marembo yora bekwelinde krato kwenda sobochori na twako bochori buraburuteba tojakira France ndiye mano muralia Kenya ntulia somo lembe kiagara bwango igago se wiki ya erete nkwaroche se malikeli getenga amanga seteli getenga chi poster choyo mu bwabarwaniriri bekero kuburai cyatandure twe Kisumu eyine njere ya mikworo kinga mba burai mbulibya egiya kabere nkwarara riria na ndege kwa magena ase bachete birero ige yine chisaini chimo chikworo kinga ntoli buya utatigalende nyasaye turarere mono egera tokonye atweteria mangana yale nale kubolia ngonye no kubwa baraya bakuriye birogo balende sana chinkwana cyabo balende sana abantu babo bali yange nabarogo babatebinga omulembe no muyakubwa no burayi butokuriye ekero umuntu mubwato mulembe
na buko baepo gukora na gutara andensi asuri kinekero mulembo sarekire no ena yumura yomenye turi gutwara mulembo ndi bwensi ego na rekorte banga bali wanja bagenda mangana abo chinkwana bagukwana n'abantu bechinsa mu cyabo na bakuna kuralinga undi bwensi nabwato uru yo gutara andensi na kuburi chikura cyaye bayigorere ringa neri abantu bensi baburi chikura no bamo no buya asiki Kenya yansingi amangana gisoni batike chuma bono ngo swadura sabo joli mataka reto gukora bona abantu bachakirije campaign na kiro cyo murembe guchikwenda kiwasinsi itu ya Kenya ngukora ryo murembe naba na inji gose nabaraya bakuribiro litani kabisa unity yense ige bwatira mona president yense is the unifying factor of the country igo muntu mutangani kabisa ko right signs of aba Kenya kabamo nande batwara busuburi bokora bachoro na bategete is our president ekara president ya rokiringa tali wanje ringuru ko bandonsi onde bwense okora magozo I step with akire alafu emagu trimbo kasa abako burichikora abako burichikora mono barera irodinga na William Ruto na bande mbaroro metetu yatwa bambaroro na bande mbaroro kinende bari babwa the large following ya bari William Ruto na Raila Odinga paka Kalonzo na roro mpaka Chimi Wanjigi na roro na baro ntobe ba yeah regardless of that but then abande baro ekere some of us kura on analysis mba bonsi mbabeka ni mwa mbago tu akora nyone million iga bangwana babere na gukora award kura giseine na hande oyo mabona akora ndero akora inze bakwana n'abafuazi babo basikane boka banyene onye naze ngome ya Ruto bakore billboard ya Raila banyesika Raila gakoendo ba mwata imokone nduki kwa address ya bantu ogenda nense mo ya Raila na bakore the same nalio mwana mborache na mone serikali and our police baba very fair mba basa wanjiriria oyo gakora magozo onazwa oye kara gakora erotigwa na no chimbi cyane go kiyaba abo sigari baba very strict na ndabale ndegasi yabo batari wanjiriria ndonsi ingona ri turakora siasa ito mure bono gwatebere buna umurai bwinsi no takire go cha kimurembe nero kunishiti umurembe sinsari lakini tote era orengana no kubwatana na Raila Odinga nigatete bune handshake nigo yalete to murembe oroje sababu bwatana murembo inororo go sinse na divided agechuma tumakwenda se mbia mono maete karokori yo murembe uikoma ngakyo konyori onyo mugaka ko bwata abana nyumba no mungina we comment ni mwana ona mungina ona abana bawo nyumba omawo chikora to mungina ndo kabere lakini mugakora to mungina ndo kabere tenga singe jona bwate mechanda bono na mole tringa na ndanya no murembe bwone omungina oyo mone gakwanda isiko na abana bae still ko nyore problem enene mono ko bwa muneri kwa bwate bono kwa example na reto mba kwani amona na Raila bakatamba boretro murembe lakini nyumba mwaye asibare ngere na Ruto murembe to murembe toyo ko maete ngo murembo ori nyumba kuri nyumba ime iboro mube mono ko murembo risko na kioro cyo mweshimiwa Ruto atware chikura chinyinge in Mount Kenya because taji ko babeka mono Ruto ri chikura chinyinge kurusobo uru ubamuna uru ara Raila igo ekero koreto murembe litangani wikora abike nyumba ya inonda onyo muremure ngocha igakoreto murembere na Raila areto murembere Raila na Ruto areto murembere Kalonzo na Raila na Ruto areto murembe with other leaders so that kanyama kan magotwara murembe twenda su France nerengara kwana na ururu emba bwatante na Raila bakatana murembe aretete handshake urocho murembo inororo usimurembe toyo murembe toyo asenge njuro jekero babwatanete go basoete goita abantu bandi benseme korushiko paka parliament national parliament paka senate paka baseli bonse pi igotindo jingeke bakoletenga kikiare gukora kere tomulembe kiagara basoete bakaseli bali bonse bakabatuta uchiali egento kango murai bwensale gukora kubwatana handshake mbia sana bale babwatana na handshake gali gocha era saba antunga bamite kiagara teneke na ende bono tika tusawo yaliopita tuende mbele bali balenge ti position chiabo cha Andes National Assembly Senate
and hata parastatal bodies whatever sibalenge batigwe intact buna balenge lakini bono tindo jinga malembe ngiora ora be kiagera kero basoete kunyanyasa nseme yamo neye kero kunyanyasa nseme yamo gira tali sana tale temulembe asinsi kiagera abandi bakwirana nangantu bono ngaki igondo jinga unless otherwise umonene bwense buna tuateba gusibuna nateba kurulitanganinga yomtuna kwa nangasa ukwabira atebe ngabaminto nyebere ayabeire tikamugendo buchori ase ngenjengia ibone ken abunaniro ngojana bodi solia se goteba asaba mabira entwara no muraibwe mukonyi muraibwe nse Dr. William Ruto ka kusaba mabira ka tena aberwe na no yama muchukarangi mudara ba kora amabira aya ekero ba gusaba bale ta monjori go sumunda gusaba tu amabira kero gusaba benga go minetie be kende ke pimo nke yo tubwate turarenga ya maina mabira agwasaba nekene lakini engana ya rumu nuwo yasoka sabantu eyinesa ine kworo kinga kwitirie amagosawo noyo nere singencho mane nagotebanga namusumbuete nakiatete nga onye tinkolektive no kwarengereti ngabere chuma omuntu naboliga Ruto obeira serikali miaka 10 bono na obeire miaka nero rabere kurumayaga na ari umugwasiri no utige serikali igocha okorire bintu bibire na kibina ise kwego burayi bwense ya Kenya na nyisu kibosyo ekiara ngo machigwari mono anene ase obukurumi abantu gukwana bali tanya kugambi ubene osanye kugwe koti yobukurumi lakini ngo kwane kana umukurumi obore mo chindemero egoro chinkumurira kere integrity yaye yake abuno murayi utakire kugamba ense ya Kenya mbiamono Ruto rabero borai aire ngonyora litanga ni munekara be the Minister of Agriculture oboyo na obwangi siringe 5 lakini akabokei paka 250 ngaki yusikorgeria the economy of Kenya it improved the production yendagera ayachite goro mono na bono igesikoro oboyo gwachire star bono ndagera yakorondiki yasirire iria kabere na be the Minister of Education I do the Nermo Minister Education Motangani ko Syria intake mundu mnakora matemu mwakoyo na ndokorendeki andoso university lakini miaka ya maiga bakore miaka ibere gose 3 omuntu makora university lakini ekere Ruto abete Minister of Education nero ansete process that take mwanafunzi akore form 4 immediately okorendeki o hendo university igona bokoranga asaberiki ministry at least okorendeki oteme kwa some changes chikorekana na amba ibire karto kwani gore amangano bukurumi obukurumini ase Kenya nelieta ngwara mheshimiwa Mutua Alfred Mutua ekara bolunga kibono gwakora gwaso ase Ruto ekora ngwa muita sana ngano mukurumi ore Mutua was very honest igale tenga yale alikuwa makombora ya kisiasa igo ekero mondaro mukurumi nande nyono mona male no mukurumi igagwete kubwatu ahiri court abe charged kanga bono igale committee elinda abande barorero lakini asokoranga ni makombora ya kisiasa ekere Ruto barenga mona Raila tarenga mukurumi ekere Ruto barenga mona Uhuru tarenga mukurumi lakini bona asenje Ruto chiri kwika abachiramo Ruto abere mukurumi kwa hivyo haya ni makombora ya kisiasa France turakwana igoro bono madaraka de yego chingirutu kurerero nigere asensema ya devolution karoma ya devolution njari ngo chikaunti che serikali nchiale ngorro chikaunti serikali nkijira gokere karatu chingira madaraka de county government asensema ya nasokorra kwa nenkulinga mbiere kiagera goetera devolution ebintu bikabika byakolekanira ase county ga kero kende gose byale goje kuirenga kintambi bimanya gukolekana lakini goetera serikali ya devolution ya gendereire bona magoso kanali ya corruption aliyo bukurumi obwo bakuna goteba lakini ndende bukwa makorerekana ngama eno bukurumi mburoro ekiagera abanda abakolete beruete gukora imirimo ase county cyabo naboko ene kwaranga oyo natemete igase obwenge mbulinga county government nengiya devolution nengiya erendwe esekolendwa nejibese koewa chikole amagerie chikire
igo chirabe biya lakini wone karo chigo ikagaiga abantu baitu buna ba MCA bali obwenete ko bensemo ya oversight na bakonjoka ba join bali bande baso ako bakuruma bakuribese yagara ndokonyora magenderero bune yabwenerete aso bwenge devolution nengia injaso korra kwane ingo serikali dore madaraka dei under devolution ngeki ko ande devolution ye madaraka dei ko to chengera ne county chiginga mbe mama inche na menyira asense ya mo ya what devolution nense inaba ya datana because of devolution here India kwa the majimbo bono ebintu mbiro kemo bibiri bitatu bitakire Kenya kole eri na machimbe ye mahotwara chinguru go sekore gasimne takire litangani every county ne takire utwara state bank e bank ye county chibe sekere chikuru central bank chigo jase e bank ye county correction eko roswase county ya jase a bank ye county from there a karichibe as a chikuru central bank ya jase county ige ko babwango a county wakana wafanyikazi wakana contractors wakana suppliers because ye renza e ko ndio direct lakini mono central bank ige ko rabin e ko regasi ya 47 counties e ya take time tunaona kwa nyorongo monta ko tega 2015 2014 tara kanu besa because of such a kind of processes so to is across ya that kind of policy devolution ya go back to the central bank again to the county governments there is a lot of good things as a majimbo bila bigoja na mbaibere amangana ya MCA MCAs akilita keriche bare for kurwasa mangana a development na wono ya MCA village road yo no ngwaro gweka obeka chibeso mo there is a lot of corruption you find mondo abantu bayibire kwanyoranga no mondo musinginge okorega singe county gabwa chibesa gwa flat abantu bayibire left and right lakini eta kirebe control so that chibesa chikonye the common person mbe sana Juma France na ko tandrete rero egrando bate usese wisara yo bachanu jate betuna karmuka urgadens wikabe ke mask yairire buno borwire bwa covid-19 werene na karana kwa studio ngo begete mask ya ura kinsa to social distance kwa ruseri ina kiroji atua ya kiruna serikali erigo bubeka no nemero bya sensemo yo bachanu totige mangana covid yoga ose serikali yigire atua yugo koro mochando yo barwire sense itu ya Kenya tunyore na covid-19 ani amangana kemsa chibasinji betu ntoro jina maliongo ibwara kanza ngwaro jinto biganda tansinzo ya Kenya atua kiyirirwe ose serikali tekiri ko ira gukora imicandi umurali umucando no yo muri gabu wo gutaikerania abantu utowajibika abantu abali ababekire position na ugutawajibika ugo basenge njonga ingingo za kokoleru yarebe gakoleke tagenda serikali as infrastructure asensema ya health batemire nyumba kyangu kwa gacha machine baletire lakini mbaraye abese mbaraye abuteneneri bole proper bokogera abakenya bayiwenga ya maene twakokire what ya mere busonge kurukunyangito what ekero ya chagetwe abantu no babwene yani bayigwetenga twanyori nyegitari engiya kiara kwale kogenda nyangito what bamanyanga ubono mbiole no sek no savi bro dagira nervia mariogo naro kirege ntokero lakini yega ikoro basaten and system yiga kira gasira wichali igo ase mangana herit serikali tirato konya kiara nyambono buna amangana ya NHIF wokoranga gere asabantu gitegete yegera abantu mbaro bakurwara bwenede gokonya ibintu biri bagutangaza bagutanga NHIF we ukateke kubuikanya gitari wakani ungaga tirigokora kwanya nigende gesinini giuka igo serikali tirakora egento tirabeka bese byase eliti NHIF wonye bagutebanga gokogenda gukubweni upi tuagenda kwa bweni na NHIF wakanichwesa chumangira kwanda seme yo akego ase tekeme asama on health I think of course the county governments chaga chire chinyagitali
and some few hospitals nchukua the facilities lakini mechanda sikare menene there are no drugs majote as nyagitari echi namba ivere I actually the card kurunga NHIF no konia bakenya chibesa igendo mbada no konia bakenya chibesa to ubeke card ya NHIF ya mako givonly paracetamol ekaro munda achiri nyagitari ngari ori ndi less 20 shillings ndi ba gwakana bono mbatige no mokenyo akalengi because 20 shillings you can afford so tigabara osiburi NHIF burunge ekero munda ko genda ekumurwari pi pakobwe no genda boye actually ne menta besa ngera abebiya so that umuntu kwa manyanga na wanda outpatient kire drug yokokondo yokwewe is a very big problem in Kenya bantu bagwa NHIF cards nyamba de bagwa njiko bakonye nyora to tenga bananje bakogere batware NHIF cards na bagutwa na njiko ande bakonye igoti kabaro si policy ngiya egodina mangane NHIF bamanyanganye muntu ruara igokeda for the expenses charge karoto ndreta ke kurigiria sense mirije SMS nara gutebana bosemi ubuya mbuya mono onyarieko tiundi from agwendo mbuya mono nyari kurisemo chiri chi agwendo gakinje nagokeirie nabageni abwo Kenya etware buna abwo ense erabwene inche Matthew Musa machoge kurisemo chiri chi aburabu nere oinere SMS iri abo nanyari kirbuya ari kekebusi lakini nanyari kirbuyo Matthew kurumusa kurumachoge Matthew Musa mochoge kurujisemo chiri chabura tebana gakinje nagokere nabageni abo Kenya etware buna abo ensera abwene naranera otebana Sevania saoga nonde asumuroberi enkwana yaba minto ba kwande na nyepongezire madaraka kende ngeyo toko gokere kiare serikali tera akora kende uyinsevania asaoga nera otano alime ogokera umurubiri yo tugendete gukwanira yambye muno manje muri naye kanonde tugusange birangera bya karato ndete kuri yuchi gukora umurubiri yo karatore nabagani bana studio tugwate turi na France tugatwara na chume karato kwana igoro ya madaraka day EU egendrete go chengeruri tuko rero ka madaraka day yachite nigo yachite Kenya nyoro bosibure ebwaye twakwane tore na Kenya tera nyoro bosibure nenyo to bosibure lakini bara imbara tokonya buya turaja se jisemo chichi county bono no to jega madaraka day chi county region ngita kero twara barai bare echuma biamono actually you know the county government is a replica of the national government so tuiso twaru murayu muyase county twaru murayu as national government na wato kwa environment apart from maybe intebisini ni twakondo taike gekora magandara mange igara se county government igo neta kira barai togo choro just county government baba barai babwa the vision abarai bara bangaini abarai bama I think ya kore kana devolution egende ekiasana yacha in Kenya andikira konya aba Kenya kisa kubwati kwa senjere nonge ditangani torende chibas chigo choro chirende boronge tobega project chiri priority I think things will change France ngira kwandiguru ngakia barai kitura twara si county awakiara serikali ji county na bachikuma chikubeka serikali ji ya national serikali ene abarai twale gutakanya sanje tonyore na barai baratwale county yabo asenkoro abarai baitekero baso abwango jovisi mba twale gentu bakurukanga benchmarking bachete chinsemo chonsi bachete kwa bande China bakara bande Singapore bakara bande Mboindi bakale na nyakorano ene gente kemo bachete na kionga eke twakebekire twakeroja sigete eke twakebekire twakeroja sigete igo bachete bakagenda gutara na kwego kiane chinsemo chiri bachete gutara otherwise bachete asengecho ya abantu be county yabo onye bachete na abantu be county yabo kangamba kolete nyone kamege sini nigo ase ekibale tete kurugari igabara ibaito twale kuganinga aba murachora aba Kenya na kigima abantu be county abarayi mu kigo chora kigima aba MCA mochora abantu baratware liyandase ase county yeto barore buna bono buna tuchandike igoroye ebimeri byeto tokonyora kurwa ase mugondo ogende keumbu na bokoranga na salenene ekiara gokonyora chibo chiovocado chia tigete chisia leire
bono sinyunga egende kasi gekarute na asumulimi ategemete giachira gia tugutiru igamonjoro natakire akorwa manene asabarayo ya muguchiko chora mulende mubase kuira abantu beyanjite basingenjo yuko babekara kini mororenga oyo nabwate abantu n'abantu nabwata maroko jibosyo Sarah Becky out there, we have nothing actually, and some of them are suffering out here. Abantu ni kabanda tujana ke kontu bwat kendi to jere kali tukuria matakade Newton nya semi out there all a lot, but the problem with Kenya, we have few advancement with several backslides in nebrengere bya akorugo cha studio hembi mona sabali mwandra gutuma ujumbe jeri mwandra gutuma go cha studio ninga ni bono sari biro bitu byarire chuma oru obosayimbo bwo mweri go cha somwanju muri uturigireri ekarago chiko serikali tukiri osanta ke serikali tuko le matakade yokaro obosayimbo bwo mweri mbia mono obosayimbo bwo mweri mboringa kwanza I'm very apologetic to asaba ke au basomire bakoro university batabwa gas because is only 2% y'abantu out of 100% bakanyore gas in Kenya ekera bakore ne iyo chikorekananga gochimotwe in Kenya the family non Kenya chiko waeko rabasa bangire mbari kunyoma na baswati mbari kunyoma eko namba ati besa baranya recommend ne family so yo na ngoga ni to chore serikali mone focus erigere mono ngakiaba abasaba bake bakanyore gas so that na Kenya ra chiko Kenya because abana abaise kwanga ngambari chiko families then you will not have the future generation yugo ko ni kwa nengolinga to chore serikali echali sana maslahi yake golieke banyore njira bakore biashara banyora ajira era bakonye so that we can progress biamo Francis karwana basembo abo mwelio erinde turigeti gukora iga asimambia bwa mbia mano moralia bana ko bolia abamintu bensi ande sibalenda kigimeke golieke amangana yo kolengere linga igongo kole mirimo ngegwe gasiengi ya obisi yarali yakiangu banyitige basoe chi polytechnic technical schools chajire yangega jire chingia bakole chi course cha magoko egere begere biasara sobwagale era bakonye kubwa kolengere linga nogochikulikwa igokonyora abantu abange baguchandika sengenjalengere tinga onye talikiri igoya talibono muntu chandigete lakini egasi ukweli kaye bwekagerengiye ekiagera aye tali aye bweka ebiasara ogokora na bibe bikebuna birabe na onyora umuntu oyomo babere kwababikire naye likere nundi nere na abana abuligeta na bari nonyore nkali sibarukurwa balbekire umuntu nere nanye no yokubalenderenka igona betakira abantu baitu bateme ba kole biasara bamanyenganya batogosoma ikintu tuji ukora ne biasara egere bibakonye na ndibikonye nzeyitu mbia mano sana mbia mano machumure karo kwanyora na uri bwalia uri abene karte kwese miria mange kuru asaba gani baitu beri tukurero karo dia ngiri tukuya madaraka dei ndukuru ndi Steven tukukane dia litukuria oliye madaraka dei no ebanka bakenya bawotena ntubu atikindi tugochengera tengo turarona nkimura ibwense litukurera ukwana witira ase utubaya uchikururi tukurera para ina bange ochikwenda sense miria hurbak urgaden sikero uchugo serikali tukeringa tena chiko cha kikora kachinsa inya mojego yo cha kirikuru sense meri mina ndi Steven ndi tujo koretera tumanyenga kimiro be yagendera asense meri mbia mono twarengera mugeni abageni bana ase studio France yagi yoro munyabiasara ase county ya Kisii county ya Nyamira abayo no twarengena chuma mwamba Juma Mwamba uyibe goro mu engineer ase county to ya Kisii ya Nyamira usasensi to ya Kenya gukora bale ebiasara igo twawakirimbye mono bali batuma uchumbe yabo nteke gosome sali ebiro byarire angikande tuita umusira ko tebe na botambe gentekiane gente yansuni yansu ani go kenyore me yandis TV nero wansumusi nigo twarengena sara nyarangi untita somoro biri ore oyorenge magaye kamera na ase studio liko na kuna mali ogine chibi chago jera sinjira yabene niga kor kuchon ke bati babatera no Musa James toko tebe na gendra kurigeria ndi Steven Erobwa Songusi kuna botambiri tariane Brighton Makoli.